Разважаць я зусім не бяруся і звяртаюсь з адкрытай душою. Прыязджайце да нас у Беларусь, прыязджайце, прыязджайце, прыязджайце да нас у Беларусь, прыязджайце, прыязджайце, прыязджайце да нас у Беларусь.